seguidores de YouTube. Yo ¿Cómo soy están? Jessica, acá con mi hermana. Sí, es el, ¿cómo se llama? Son el canal de las dos. Y bueno, vamos a hacer slime. Necesitamos primero un tupper o donde pueden hacer su mezcla. También pintura o colorante. Un palito para revolver. Por ejemplo, yo me estoy usando este. Yo estoy usando esta cucharita y este palito. Porque no hay nada. Bueno, esperen. Y pues, bueno, este es para mí. También necesitamos un poco de Goma necesitamos. Goma. y tu activador de preferencia, que el de nosotras hace en polvo pero mezclado. Vamos a ver si funciona, porque he visto en internet que sale. Y pues vamos a comenzar. Vamos, esperen. Vamos. Y nos acabamos de olvidar que también No, ya lo mostramos. Ujú. No, Ok. vamos a echar el pegamento, obviamente. Bueno, vamos a hacer poco porque no sabemos si es que va a funcionar. Bueno, ahora le vamos a echar colorante, que el de nosotros es azul. porque no tenemos nada más. Le voy a echar acá unas cuantas gotitas. Ya, Ahora mía. espérate. Trae tu... Ya. Ya, y Nosotros he hecho un montón. Bueno, vas a gastar pegamento. Bueno, ya que está ahí, vamos a revolver todo el colorante. Le hay que echar un poquito más porque se hizo muy oscuro el color. Yo no, y creo que le eché mucho, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama? o es que le pusiste mucho. No, le puse mucho colorante, digo pintura, y pues yo no quería muy fuerte el color. Entonces, ¡au! No voy a hacer que... Acá quedó mi blanqui. Así. No es slime todavía, Bueno, dale. porque tenemos que echarle. Si quieren, ustedes le pueden echar El ácido agua. bórico o también bórax. Ujú. Pero en nuestro caso, no encontramos, nunca podemos encontrar bórax o nada, por eso hay algunas recetas que supuestamente se hacen con Detergente y agua. en polvo, porque en agua íbamos a comprar, pero no compramos al final. Y ahorita tenemos que ir a Bueno, nuestra escuela. vamos a agregarlo. Y tenemos que ir ahorita a nuestra escuela, por eso que nos estamos apurando un poco, ¿no? Mentira. Bueno, Vamos a Ya. empezar a mover. Parece que se está saliendo. no, a mí no. Miren, chicos. Chicos. Chicos, o sea, sí sale un poco más o menos, miren. Esta que empieza a salir. Esta que se empieza a despegar, chicos, no lo puedo creer Sí, que yo haya tampoco. hecho Slanky. Y como si va a salir, hay que echarle pegamento. Y yo le voy a echar primero un poquito nomás, una pizca. Esta nomás, Ya. un poquito. ¡Ay! Yo digo, se cayó a la cama. Yo también. ¡Ya! Ya. Me echaste mucho. Sin tu mirada. Bueno, como veíamos que se iba a salir. Le echamos más pegamento para que se vuelva. Bien, ya se hizo el color que yo quería, un poco más clarito. Pero bueno, ya. Ahora le vamos a echar. Vamos a seguir echándole detergente. Detergente. Sí. Cuidadito, tu cama, Abigaila. Tu mamá, tú ya sabes cómo es. Bueno, vamos a seguir revolviendo. Porque miren, chicos. ¡Oh! Miren. No puede ser, está saliendo. ¡Oh! Oh, se pegó. Pero Está todo pegajoso. sí, porque recién hemos echado, pues. Y le vamos a echar un poquito. Está ahí atrás tuyo.
Vamos a ir revolviendo y revolviendo hasta que se vaya despegando de las paredes. Oh, le eché mucho, creo. Menos mal que salió para YouTube. Bueno, vamos a seguir revolviendo Y miren, hasta que salga, pues. No lo toques. No lo toques todavía. Yo te dije no lo toques. no, es que yo me hice así lo encontré. Bueno, acá estamos revolviendo. Por si acaso no es el primer video de YouTube. Así que creo que va a durar un montón. Creo, no sé. Hasta donde se haga, ¿no? Ajá. Y ven, chicos. Ah, no lo quiero tocar porque se ve muy realista. El detergente está acá, en este potecito. ¿Lo vas a echar? No. No, ya no, porque eso ya me... Está acá abajito, mira. Bueno, vamos a seguir revolviendo. Vemos acá porque creo que no se ve nada. Miren, chicos, no lo puedo creer esta que sale. Ya se está despegando de las paredes. Ya se está despegando. Y está súper espeso. Le he echado un poquito más. Miren. Uy, no le he hecho mucho. Un poquito. Miren, ya está saliendo. Está un poco pegajoso porque así es, bueno, así es el slime. Y miren, chicos, esto que suena. Ojalá que sí nos salga. No nos salga muy bien. Parece que sí nos salió, chicos. Tenemos que seguir revolviendo nada más. Y después lo amasamos. Ojalá que sí salga como un slime de verdad. Es nuestra primera vez que nos va a salir un slime, sí, creo. Mira, ya se Si es que despegó. nos sale nuestro slime. Sí nos ha salido. Sí, nos Miren, sale. está súper bonito. Cerramos un poquitito. Es que recién estamos amasando. Sí, y lo que pasa es que les tiene mucho. Mira. Aparte me gusta cómo suena. Voy a hacer la segunda parte de hacer slime. Si es que podemos. Pero lo vamos a hacer de más poquito, más chiquito. Porque miren qué lindo. Miren, Es chicos, como un color azul. es un De la Abigail no se ve nada. Vete más acá. Mira. Miren, chicos, este es mi slime. No tan cerca, pues. Ahí. Está súper bonito. Ay, a mí no me es así. encanta. Está A ver, súper... dame. No, A ver, empresta. no. Empresta. Ya. Pésame el tuyo. Oh, sentido, sí está un poco duro. Miren, el de la Abigail es este. Está súper bonito también. Mira cómo suena, ¿escuchan? Shh, no es tuya. Suena súper lindo. Pero miren, chicos, le voy Bueno, le voy a ya. dar- Bueno, así salió. Vamos a hacer la segunda parte de cómo hacer slime. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Que le den... Esperen. Bueno. Ya, ahorita. Vamos a guardar todo. Miren. La Bárbara, guarda. A ver. No voy a llamar a mi mamá. Guarda este, mira. ¿Dónde está el detergente? Ay, El detergente, guarda. ¿Dónde está? Esperen, chicos. Bueno, chicos, esto ha sido todo para el video de hoy. Ha quedado súper bonito, miren. Está súper estirable. Veo más acá el tuyo, pues. No se ve casi nada. Más abajo. Espérate, lo voy a enfocar bien. Ya.
Miren, este es slime, este es mi slime. Está súper durazo. El mío está súper suave. Ella de antes le había echado mucho detergente y se le hizo duro. Pero bueno, el mío igual sigue suavito. Bueno, espero que les haya gustado este video. Que le den muchos likes. Y chao.